Apu nganv rui Poubauhmei ta thuan e. Nang hei ati dai cho ngam cho, guloumeipu Ravguangc ta thuan e. Nang hei ati dai cho ngam cho. 344. Aniu mi hei Ravguangc khou aniu tuang ravsuai swna nei kan e. Aniu chabuan kathuicna meic guayna Ravguangc le, ati hei nang tuang suaihiam phungc guang nuhmei tuang khang piulou o. Meic ganv khat khang ati hei nang tuang suaihiam how pat nuhmei tuang pumc tiswlou o, panty tiswlou o twmei aniu tuang ravsuai swna mi tuang lu hei Ravguangc ta huayneyna Ravguangc khou kalum mak swan khou. 344. Make me a blessing. Ringting tuang chaeng luan dai de zaeng bian khou, ryanra latna bam gay the, bam gay the. Zing khou bammei khang ganvmei phungc guang thiu, ryanra lungthi nai la thiu. Ata piulou o. Ai khang zi ram ka akhou khou di. Ata piulou o, hei guloumeipu, guloumeipu, asei ganv sa khang suaihiam phungc guang khang. Khrista le kazauzian pri ralou thiu, ram kuaklou tuang cham thei, nang lulung khou kai ram kai lung lian thiu, mei nunc kakhou lung puni. Ata piulou o, suaihiam phungc guang khang, Jisu ram, Jisu ram kai akhou khou di. Ata piulou o, hei guloumeipu, guloumeipu, asei ganv sa khang suaihiam phungc guang khang. Nang rui laatowmei kum tii pat tat ro, kakum nang ni zian thay o, zian thay o. Suanmei nunc ta kalou thay mei sw o. Nang thow taanv suina taanv o, ata piulou o, suaihiam phungc guang khang, Jisu ram, Jisu ram kai akhou khou di. Ata piulou o, hei guloumeipu, guloumeipu, Kumna sw kan diu. Gay the, thuanc ku the, swan chuina swalou datmei khang ta kaluaina kaipouc Ravguangc rui na siam gayna tiiloumei sw kan diu. Kumna, ntau hei, aniu tuang session 1 tei tat kei puni the. Kumna ai zaylou nimei hei nganv khou, hei tuang step khou hei luailou lana, session 1 tuang competition ni tabui talent show display kage naimei guayna tei compare khang ntau rui na sinnalou dat the, kanei rui na gay nimei tuang luan khou taanc kei datmei sw kan ni tho. Meic kaguayna ta kaluaina gaymei kalan, meic guayna ni neihla bam kan e twna lwm e. Kumna aniu tuang Tamenglong zone khou 38 churches naina, aniu kabam bai baina, aniu nzianna bam sini, kariumei tuang khung ganv hei laatow kuna bam tuang e. Kummei tiki aniu tuang leaders nunc kaguay rui asei hei reymei tuang Youth Festival twna lang chuina langloumei khou, nzianmei kaguay, ryanramei, lakmei, tinmei azuh galouna mi pu tuang bam khou guanglouna mi tuang mung tithuilou khang guanglouna bam gaymei, ai rui chakhwang swmei atuang pastors, deacons, youth leaders khatni youth members kaguayna ta thuanc kumei le kazauhna mi pu tuang session khou riuloumei tuang e. Kumna anei ruina comperes asei tuang programs duan kalan duan hei silou dap ni the twna reyna meic guayna khou salou e. Atuang taw tuang session 1 khou hei special presentation lamlu gaymei 14 churches khou rui reyna present swlou puni e. Kumna mi tei luai kan e thei katiuloumei latsa twna aniu tuang chakhwang swmei Honourable MLA 53 AC Tamenglong, Sir Zaenghiamlung Panmei khou rui aniu katiuloumei latsa king nchamlou puni. Kumna mi tei luai datmei ganv khou 24 churches khou ruina kaniw rui aniu kaguayna khang chamdaloumei tuang activities gaymei lamlu tei aniu asei zauc ncham dap ne twna kumna saloumei tuang e. Aniu asei guangna bammei hei katuang katuang churches twna ni guanglouna bam nuh e. Kummei tiki aniu mi hei rui aniu ta kalang tiipatloumei ramh ge. Kummei tiki aniu ruina simrui swna bammei, aniu rui kalumna bammei Ravguangc hei akhatna de, khatni aniu Ravguangc rui nzianloumei chabuan swna akhatna de twmei aniu kariumei, lungchamhmei khatni kamei rui tiiloumei tuang talents gaymei tei meic guayna share sw cham khang, mi pu tuang kariumei khou ruina aniu khou lung nchamhmei tei mbuna ku khang rui e twmei tei lwm gaymei le kazauhna mi pu tuang duan hei ni meic guayna tat kei cham kho twna meic guayna khou kariatlou nimei tuang e. Tat kei nimei tuang church tuang details ta nei kha salou ni e. Mi tuang activities show ganv khou hei church akhat ruina minute 5 5 hei laalou khang the. Kumna phuamlingmei kaguay ruina kaganv tei chakhwang swlouna kaganv chai chana swmanmei tuang mak nga laalou khang request swlou ni e. Kumna church asei hei ataw phou hei serial number hei guang nga khuailou makmei nai e. Kumpui zaeng khou ruina church khuailou makmei naina bam khwan e tu thei, aniu tuang reception khatni registration tuang center khou tei guang katuang katuang representative ruina guang nga khuailou khang twna huna tithay kasuaklou pi tuang e. Kumna aniu tat kei nimei tuang first five tuang list hei ai palou ni e. Reyliangmei khou aram Bethel Baptist Church ruina laalou puni, kaniw khou ruina nuh gaymei tuang lu hei chulou puni. Kaneimei khou Tamenglong Baptist Church Council, kaniw guay khou ruina musical drama hei lelou puni. Kathumhmei khou Emmanuel Baptist Church, kaniw khou ruina ni lu gaymei hei aniu chun chamlou puni. Kumna Suanram Baptist Church Upper, kaniw guay ruina padeihmei tuang activities hei laalou puni. Khatni panguhmei hei Thiuluan Baptist Church, kaniw guay khou ruina musical piece hei chun chamlou puni. Kumna aniu tuang sequence kaniw khang khuay paloumei khou ruina katina kha slight changes hei nai puni the. Kalam thu, church asei hei khuailou makmei tuang nai pi zaeng khou ruina mi khou tei adjustments lou puni the twmei ta ni huna members kathui khatni participants lou nimei tuang churches kathui ruina awareness lou puni khang huna tithaylou pi tuang the. Kumna guang nga participate lou bam nimei churches kaguayna ta aniu riuloumei swna meic guayna baanv daina hiulou kho. Thuan khou the. stage hei arrange swna bammei lungc khou Aram Bethel Baptist Church rui ni kaniw tuang kaganv tei guang laalou khang chamdanna bam padiu khang kaluaina tithaylou dat pi tuang the. Kaluaina thowkumhmei churches ruina mi pu tuang lottery khou hei khuailou makmei nai khwan ni thei, katummeina khuailou pu o. Kumna thowkumhmei church ruina aniu participate sw lak ge twmei tuang naina khuailou mak bammei tuang nai khwan ni thei ni, aniu participate sw palak e twmei tei ni inform swlou kham pu o twna meic guayna khou request lou e. Kum khwan ni thei aniu tuang slot hei tatkei nimei tei kaduan tei thay puni the. Kumna ge tu thei aniu tuang list khou hei number 1 to 38 tuang lottery system khou kasiamhlou timei zaeng ruina kachung khou number kasa hei aniu khang katina kha akakmei naimei zaeng rui aniu tuang perform swlou nimei nunc kaguayna khatni confusion kasa nai bam nuh e. Mi zaeng ruina concerned churches nunc ta rui mi tuang duan hei serious meina laalou pu o twna meic guayna khou tithaylou dat tuang e. Aniu tuang arrangement rui chak mak bammei tuang kadaw chamei lana meic guayna khou information kasa remind swlou dat ni e. Twmei thu thowkumhmei rui hard copy khou aniu tuang program details tei laatow makmei tuang nai khwan ni thei aniu tuang entrance khou tei scan sw e thei aniu tuang details program tei nai puni the twmei ni khat the. Kumna thowkumhmei kapumc khou guang tangc chak makmei, ramh ge thei nang rup nang rianmei, ryanrammeina bammei nai khwan ni thei ni health care twna kasiamhlouna bam bam khou tei gut khwan ni tu thei aniu khang specialist doctor kanei ni naina bam e khatni kage naimei pu ga ni mi khou tei laalou nuh e. Mi hei aniu tuang host church Aram Chuilun Baptist Church rui aniu meic kaguayna aniu tuang mungthuina tatkei chuina tatkei nuh khang chamdalouna bammei tei meic guayna kadaw cham tei ni laalou cham kho twna salou ni the. Hei na ru khou taw aniu guang chuina guanglouna bammei kaguayna hei ni kahaw khou rui thauna luaimei nganv hei manim ma bam chuina bamlou kho twna meic guayna khou changhuaymei le kazauhna kariatlou ni e. Atuang church tuang luai the twna meic guayna luai chui mak khou rui tatmei tei ramhmei asei aniu guanglouna bammei hei akhatna di the, ganv khat rui talouna bammei stage khou perform sw khang rui twna kaganv gutna chamdalouna kungmei azuh nai sini tithuilou khang rui twna mi pu tuang stage khou hei perform swlou khang the. Hei zaeng rui meic kaguayna churches kaguayna tuang hei zauc nchamlou kho twna meic guayna khou kariatlouna aniu tuang reyliangmei perform swlou nimei Aram Bethel Baptist Church Choir ruina kalaloumei sw kan di tho. Thuanc ku the. Mpeyna thuanc ku e, swlou kanmei aram Bethel Baptist Church niw kaguay tei ni thuanc kumei ndauh pi tuang the. Kumna mathang khou laalou dat khang aram Tamenglong Baptist Church Council, Tamenglong Baptist Church Council kaniw guay rui na kaniw tuang musical drama tei kaganv guang laalou khang tithay tuang the. Kumna chamdanvlouna bam khang Emmanuel Baptist Church Choir kaniw guay tei ni Tamenglong Baptist Church Council rui na luai kei kanei ta thei guang laalou dat khang tei chamdanvna bam khang huna tithay kasuaklou pi tuang the, thuanc ku the. Check, check. Check, check. Aniu Khristianmei tuang hymdaih lu ai Jisu thay lay khang alum ding the. Twmei lu hei kandih kapwm mak khou maansei lungning kahyloumei lu sw bam khwan e. Kum tiki mi lu tuang kabo akhatni kathuk hei maansei katinna ruina thay bam khwan e. Mi lu kabo hei tingkum 150 hu thangc pat kanmei thauduak khou ruina kasiamhlou tuang e. India tuang kabamv akhat Assam twna kawmei bam khou Garomei pang tuang kailuanglouna akhat khou Garomeipu Noksen twmeipu tuang nkhamhmei latkang kamei thei nimei hu khou saloumei khou ruina damc patloumei lu e. Mi ganv khou tei kumna mi paan khou ruina Ravguangc tuang gaychamv tei nik tat khang duh duhmei bam thangc ndiu pat khwan e. Mi kandih pang khou tei Assam twmei bam akhat khou zati phey khat ruina lungc kariuna bampui bam khou khatni tanbauhmei rui kaniw tuang zauczihmei ta pidangmei tei kaniw tuang swan swna mi ruina kazanc ta bam khwan e. Kata tatmei khwan sw e, hei tabui tuang khwan cho king zau khou. Kapeng Ravguangc mei tu e, pu tuang gaychamv king king zau khou. Pu tuang cham la, lat mei cho. Chuzaenghmei nangniw khou nai diu. Ai khou ai khou tu swna guang tu hamhmei tiki nangniw khang gaychamv pu guang tuang e, mi kiu thu Ravguangc tuang ramzian kanac mpouh khou rui lialou kamei tuang sam tei e. Missionary pu ta ngammei guay ruina riulou mak khwan e. Heikumna tiki ngammei na akhat, Noksen akhatni kakai kaikhunc khou gaychamv ta dinclou taw khwan e. Gaymei tingmik kasampan guay, ai nangniw khang Jisu Khrista tuang gaychamv pu guang e, mi kiu thu Ravguangc Nac Mpouh mei kapwm mata nzianmei kapanty tii paloumeipu tuang gaychamv mei tau kaganv naina bam khou hei loulou la di thau tau di kaganv di the. Aniu khang thu aniu tuang Ravguangc nai tang the, nang tuang Ravguangc ta kat si kageymei e. Atuang Ravguangc mei thu ringc bammei Ravguangc e, aniu rui kap ma huaymei swlou ngammei, swan zaengmei tiilou ngammei, guanglou thaymei ringhmei Ravguangc e. Ntau kaganv naina bam khou loulou la di thau. Chunzeng tiilou ni kum the. Ravguangc kuaklou ngammeipu, kum ramzian kiu kaling nai cho. Nguay kiu the. Kandih kapwm khou ruina kamei kapanty kat palouna thaylou tuang the, kata lazihmei khang nganvna kamei kapanty katlou tuang the, mi kummei Ravguangc khou tu kiu nang kai kai khou ni lwmlou diu thau sa. Akai kaikhunc hei ni nang ruina phungc makmei tuang gaychamv khou kiu lwmlouna lung ni the, thei han ta nganv nang pu tuang Ravguangc tiki zauna lung ni the. Aya, kummei ram guay e. Hallelujah, Ravguangc hymdaihmei sw diu, aniu nkhung kaina kalung khou. tei hei, nang pa lana thay lana nang guay lungding ding tip mak bammei kaikhunc sw the. Gay the, ai tat pat kan ni the. Poubauhmei Jisu khou lwmlou mak ram guay kiu, adi srin kan tuang sini. Kaniw tuang ramlum ta lik pat kahaw khwan the. Namna baihmei guay ni Khrista thei laylou ni thau the. Heikumhmei tiki kaniw tuang lungding tei nam tuang kaipouc thay lana lungpuang khwan the. Tabui swmei cham cho hei? Nam guay ta keu thu keu. Nammei guay le, aniu tuang Ravguangc ta kut tu bam the twmei cham hei ai sw the. Mi kiu swmei pou di thau cho? Nang sen khatni kakai kakhun tau guangmei pu tuang ravchap ta daihna ta kan the. Noksen guay. Rimei, noksen guay ta ni ta thu theu. Noksen akhatni kakai kaikhun tei kaipouc pu khou nim guang khwan the. Noksen, nang aniu pupouc tuang ravchap khou lwmnuhmei khat swna nang lungc bam tram na cho? Ai, rav baihmei azu kalum de, kummei cho tiki, ai rana lwmlou kanmei Ravguangc hei rui thu, ai khatni akai kaikhun khang chuzaeng tiilou e, aniu kathai lay the, thai halak khe. Alat deu de de ne. Nang tuang bomei rui na, nang kai kakhun khou khatni nang khou theihmei phungc mak puni. Kumna khou, aniu tuang pupouc tuang ravchap khou lungclayna guang da tho. Kummei thei, nang kaimei guayna ta ringcna nang kai titalou dat puni. Ai khatni akai kaikhun Jisu thai lay the, aniu thai halak khe. Pangmei, pangmei. Nang pu rui na sa bammei ravchap khou kiu, nang nei ni bamlou ni di hei cho? Aniu tuang Ravguangc ta kala dam khe, kamei hei aniu ta thuaklou kaloumeipu di the. Aniu ho ping mak ge, Khrista rui aniu khang ringhmei panty thaymei bangc thang ana tiilou puni de. Mbomei kai kakhun kiu kazi ramei na che. Swluai tho, karona ta. Kathuk ki. Kana nai ta swluailoumei ganv khou kapui kauna kanei dang khou tangkhung kai khwan the. Anac nai le, kaipouc Ravguangc khang nang chuzaeng mata thu de. Kaipouc pu zat karih nang sa pat khwan the. Nang rui na aniu kumna swluai mak khwan the, aniu ta bumaengh lwm na kamei bumaengh sw nang swluai lam sa ki tuang ram mak ge. The. Noksen, nang lou nai ta ai tau swluai kan the. Mi khou kiu kana nang tuang ravchap ta kiu lwm bam ni di hei cho? Meic ganv khat na rui akai kaikhun thei lay mak bam khwan sini, ai khatni akai kaikhun thu Jisu thei lay the, aniu tabui bui guang bam sini katam pat dat ngam mak khe. Kum ta thu, nang now ta ni swluai puni the. Rimei, swluai thu kanow ta ni. Zianmei anow ana nunc le, ataw ntam khwan sini kaipouc sw khwan theng gayna riu ta khou de. Noksen. Nang khang nkhap liangmei ta tiilou tuang the. Mi lung khou hei, pupouc tuang ravchap khou guang da tho. Guang re thei, le, kaniw ta kualou tio, kalam thu kaniw tabui sw bam tu cho twmei kaniw thay la mak e. Mi tuang bu kiu, ringhmei tuang Ravguangc bu kiu sak na ni, kakai rui na thei nimei khou nganvna chuzaenghna thei kan e. Ai meic mpeyna swrui e. Kum khwan sini kaniw tuang panty tei ralou khang huayna kap ma sw e. Nchau tiki Noksan kai, kakai rui na ata nganvna kuakloumei lat salou twna thei kan e. Poubauhmei Jisu, nang kiu kalingmei Ravguangc tina di how cho? Nang kiu kalingmei Ravguangc bam khwan e thei, ai kummei nsei dawmei, mei swluaimei pu thei ni kuaklou pu o. Khatni nang tuang chuzaenghmei kiu tiilou o, tiilou pu e thei, ai tingsaengzaeng nang ta simrui swna lungc bam ni. Mi tuang khwang ding khou tei, guangpu khou zu zumei kamei thay zat makmei laatow khwan the. Mi kiu, Poubauhmei Khrista khou na rui guangmei, nchunzaenghmei kamei laatow khwan the. Pat datmei nidak khou, namhmei nac nunc guay tei kaipouc kai khou kaw khwan the. Asei kaipouc pu lun guay mak e ka, bui tuang nai lana su. Amei nunc guay le, ai zingbangc ta kalingmei ta how khwan the. Akhang chuzaenghmei, kalingmei chuzaenghmei how khwan the. Ai ro mpeyna kalum e, ro swmei ni mpeyna sw e. Kumsa tiki akhang chuzaenghmei khat silou taw mak ge. Kumsa tiki kaniw tuang ringhmei lat bu ganv khou akhang chuzaenghmei lou taw e. Aniu rui na swluai kamei Noksan kai tei mbumei kakhun na mak bam khwan the. Ai, amei nunc, nangniw guay Poubauhmei khou, Jisu Khrista khou lwmlou makmei pang hei mbumei pang sw bam khwan the. Aniu saksimei khou lwmlou bam khwan the. Namhmei nac nunc guay khat le khat ta angakna zauc bam khwan the. Aniu guay, ai swna thu Poubauhmei Jisu Khrista khou kiu tingsaengzaeng kata kalum mak bam ni the. Di rui di ngam lakmei chuzaenghmei akhou nai, mi hei di rui laa ganv ngam mak, nchanmei rui muang kum padik guang bam sini, alung khou chuzaenghmei mandat la, thak makna nai bam e, Jisu akhang thak makna nai bam e, thingkau nai la, kamei ganv ru lau za ma, ziana salou e, ai nang ta pat zat la, Jisu akhang. Amei nunc le, kandihmei guay le, Poubauhmei Jisu Khrista ta kiu tingsaengzaeng kasiamrui swna aniu lung di khou. Aniu tuang guangc rui nganvna chuzaenghmei kaniw Ravguangc khou kiu phang e tw e tui the, kamei kiu kalingmei Ravguangc tina di the. Aniu kani kathai luai di khou. Kumna mi tuang tingnung tang tei rui namhmei nac nunc kathuicna Khrista khou ngalan guang khwan the. Noksan niamh kanmei karomeipu tuang nkhamhmei latkaeng tei lu khang swna damc patna dih pum zin pat the. Tik atang India tuang missionary Sadhu Sundar Singh twmeipu ruina mi tuang lu latkaeng tei hymdaih lu khang han patlou the. Katuang kaguan tei Assam twna kaw khwan e. Mi kiu thu mi tuang thauduak pat kanmei bam zanc khou ruina damcloumei khwan e. Kumlana kum 1959 khou Americamei hymdaihlu kasiamhmeipu rui kandih kabak kathuic khou tizinlik palou the. Nang amaan bam nuh de, nang pammei guay amaan bam nuh de, nang exam tha pat mak bam nuh de, nang khang gay kanmei azuh amaan bam nuh de. Mi tuang kandih tuang ramh guay amaan bam nuh de. Tiki ningtow o, Noksen tuang latkaeng ta tei kamei ruina ramh guay amaan kanmei ganv khou cross ahu khou kandih athai thang thai han dat lak khe. Apammei nunc le, nang tat kanmei ganv khou tei Poubauhmei thei lay bam nuh e. Tiki ningtow o, thai han dat lak khe. I have decided to follow Jesus, no turning back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. Though none go with me, still I will follow. No turning back, no turning back. Mathangmei swna aram Emmanuel Baptist Church Choir ruina kaganv guang laalou datmei sw kan di tho. Mpeyna khat thuanc ku e, aram Tamenglong Baptist Church Council rui musical drama khou ruina aniu khang mpeyna khat inspiring swmei khatni challenging swmei lianchuina lianloumei khang ta mpeyna thuanc ku e. Every minute, every single word khatni every action ta kailou kanmei tei meic guayna ta tuang lungning khou tawlouna bam khou e twna ning e. Khatni aniu ni asei hei swchui ding the, zauc gay ding the twloumei na ramhmei Noksen kai kaikhunc ruina Ravguangc ta laalouna, kakai kaikhunc theiloumei rui nammei kaguayna ta Christian tiguatlou kanmei tei kum theihmei panty rui sini kummei taanv daihmei talou ngam nuh khwan e the. Asei aniu pumtanna guanglouna bammei chabuan swmei kaguay aniu khang ni ta Ravguangc tuang gay taanv taanv khang hei aniu thau daina nai the twmei tei meic guayna ningtow kaluaina asei pumtan laa kaluaina meic guayna gaymei taanv khang tat kutmei nunc sw kho twna kariatlou nimei tuang the. Kumna aniu aram Emmanuel Baptist Church Choir ruina lu gaymei swlou tang kan e tw the. Aniu chakhwang swmei aniu tuang MLA Sir Zaenghiamlung Panmei khou rui katiuloumei latsa tei aniu king nsamlou puni thuanc ku the. Na, aniu hei program hei taanc pat ngam bam tuang e twmei tei reyna kumna meic guayna ta salou bam tuang e. Kumna ta kanmei tuang Children Festival, Youth Conference ram guay tu thei kamung daihmei zu khou tei aniu taanc ni sinina taanc pat ngam mak nga bammei ganv khou kamei rui na ding chamlou tan tanna kumna guang pi tuang the. Kumna seiluan hei nina committee hei tangnuang a form swloumei khou tei kadaeng khou kaina pari ram ganv khou kamei rui na youth nunc guay tuang thu ta kaina bammei the. Aniu chabuan nunc guay hei kalai pat ramei tu the. Hei di the, siandui tuang ting a bammei tei hei ta rap mak ge tiki kalai patmei ta de twna kamei salou tu e. Kumna sei hei kamei guang tang lana mi tuang kaganv lou nimei khou hei nina kage naimei guay tei sir paeng rui nina chabuan nunc guay ta katiulou pu o twmei ta kum salou ni e. Kumna anei kai dat makmei hu khou madam hei ni mata khat tha dinglou pu o, madam khang ta nina gift katinna hei kumna acknowledge swmei tuang swna kumna tiilou ni e. Thuanc ku the, kumna sir khang kumna kaganv hei kumna tiilou ni the. Gaymei lou thuan. Chabuan pang twna. Good morning. Chabuan pang twna English na swan ni ai twna the. Kachou di the. Aniu sei hei tarik sui thini Youth Festival, Rongmei Baptist Churches Council rui na raeng bammei tuang Tamenglong Zone tuang reymei swna Youth Festival raenglam lungc khou tarik January 19 khou rui kahouna 21 pau raenglam bam lungc khou sei kachum tuang timik swna tarik sui nungc ai ni kummei dam nzianmei makai nunc nunc rat khou kazauh nunc na bammei hei reyling mak khou aniu ta damclouna bammei khatni chabuan nunc tuang kaipouc swna bammei khatni aniu Rongmei Baptist Churches Council tuang kaipouc Poubauhmei Jisu Khrista ta reyling mak khou thuanc kulou ni e. Khatni meic guayna thuanc ku ni bam khwan e twmei hei lwm gaymei nai e. Kum zaeng khou rui na meic guayna Ravguangc ta thuanc kumei swna thuanc ku the twmei tuang slogan na thu kau khou thuanc kumei na khat lungning thalou bammei suang thu aniu lungning sing khou rui na Ravguangc ta thuanc kumei tuang swna Praise the Lord. Kaling kathumhlou thang ni Hallelujah kalou pu tho. Thuanc kumei tuang the hei ni. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thuanc ku haklou kan the. Thuanc ku the twmei tei aniu lungning sing khou rui na ndauhlou kan the. Kumna sei hei lat dun swna life panty, love inspire freedom experience, Galatians 3 tuang 15 khou latdyn swna aniu hei tuang festival hei takei bam tuang the. Takei bam lungc khou raengclou ni the twna committee set up swloumei lungc khou nzianmei Aram Chilun Baptist Church ruina host swlouna aniu tuang Nruangmei chabun guay khang kakham lat dailoulouna sei kummei tuang festival takei bammei hei abiang rui ni host church Chilun Baptist Church ta acknowledge lou e, thuanc kulou e, khatni chakhwang swlou e. Khatni ZBCCNEI Christian Centre Chilun tuang premises khou aniu takei bam the. Hei tuang executive secretary ni khatni katuang committee guay ni thuanc kulou ni e. Nangniw nai twna hei kummei tuang festival hei takei ni bam e twmei hei ai ni as a part of this youth festival thuanc kulou ni e. Hei tuang mung khou rana Nruangmei tuang program swlou kei thu ram guay hei Nruangmei tuang lak khat rana hylou gay the, thow pou tu the. Hei tuang festival tuang thow pou aniu la chakhwang swmei Reverend P.R. Damthanlung, Nruangmei Baptist Churches Council tuang president sw bammei kamei pou tu bammei khe kum khou sini abiang rui na thuanc kumei le chakhwang swlou ni e. Khatni aniu tuang mung hei festival twmei hei aniu mo khatni mpeyna katuang katuang church azuh rana Ravguangc na tiiloumei tuang talent khatni Ravguangc na tiiloumei tuang gift aniu khou naimei tei kha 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 lungclialou dat kha lu suan rana swlou kan e, skit hei mara lialou kan e, hina ma baihmei azuh tei ta kai thei naina bam e. Ki hiru khou ta gaymei la cham dinclou nimei twmei hei thukmei the aniu khou. Kummei ganv khou naklak bam khwan sini aniu khang pary pou swna langloumei lungc khou nzianmei Reverend Doctor Rathaipou Riamei, General Secretary RBCC, kamei pou thu dungc bam the. Aniu khang gaychamv dinclou kan the, dinc dat puni e. Kamei pou ta ni abi han rana thuanc kumei le chakhwang swlou e. Khatni Reverend Doctor Timon Phaumei, Pastor, Rongmei Baptist Churches Council, Central Church, Imphal han rani, hei tuang pary ravlou aniu khang lou bam e, kamei pou ta ni abi han rana thuanc kumei le chakhwang swlou ni e. Khatni aniu guang bam nunc guay khang lungluan khou, khatni aniu tuang career, aniu tuang profession nchumhmei khou ta nuh khang Ravguangc na tiiloumei tuang suaihiam tei kandihna khang lungclialou nuh khang aniu khang katiulou nimei seminar tuang dinhpouc Dingguang Rongmei, Associate General Secretary, Social Mission, RBCC, khatni Kaninggay Riamei, Chairman, CHI khatni abi han rana thuanc kumei le chakhwang swlou ni e. Kumna sei hei kummei tuang mung khou nzianmei pastor azuh ni guang bam e, khatni leader azuh guang bam e. Kadai swna hei tuang Youth Festival, Tamenglong Zone tuang Festival Committee azuh na bam e. Pou kai tha, nai brin pou kani di the. Kaganv kinglian lap lak the. Meic guayna ra ni thay bam khwan the. Howlouna, meic guayna ra thuanc kuloumei le chakhwang swloumei tei meic guayna tuang trap di han rana, ai hei tuang committee khatni sub committee guay hei na, on all the behalf of the youth and myself, chakhwang swloumei le kumna thuanc ku the, tei kumna meic guayna khou kalou ni the. Chabuan twmei hei kaganv khatna de. Phase phase nai. Ai dingmei pu ni chabuan ni e. Kim kei kanmei chabuan tha ai tau hei dingmei pu hei. Mun puang hei puang ni ni. Sataw tanumei mun puang hei. Ai ra thayloumei nungc khou. Tipalum pui rana ai ngin ta ra tha. Bai baimei mun puang hei ki akhou kadilou tat tatmei sataw tanu ni tanu the. Sei tiilou pang khou dungc mak ge ni e. Tum pang. Petunia tu e. Na kanu ni ai Dimapur, Kohima hei meeting tana. Kai da mak ganv khou. Tabui la kai na, na phone tu kai de. Mau gate khou twna Petunia la kai pu twna kum salou pu e. Petunia twmei tabui cho thay mak ge na. Ki, dukan khou gunna Petunia na ni mei cho de ki. Puakmei khat, puak makmei khat khou, na bam tuang, hi, mun tuang, vest kummei hei. Kanei nei la kai khang liu the. Akhat rana puang the, khat rana kasut patmei ta ni, puang zaymei tatlou la kaimei ganv khou. Kailouna, palpui tiilou twna, neilou hak the, neilou hak e kamei hei, hei puang mun ta lou, la kaimei ganv khou. Ai kumna kabam kabam ta bammei ganv khou, tabui tabui lou bam sini, neilou bam sini, hei tuang Petunia la kailou twmei, neilou hak e twmei, ai hei nung ta khang, feel sw e. Ki, anei la kai mak ganv khou ta, puang makmei mun puang khou, puang kim nunc khan tuang, ti akhat rana, asut pat rana puang kan khang bam tuang. O, aniu panty ni hei ni ke twmei hei makhang lou tow e. Chabuan hei ni, sei aniu khou dungc rit rit bam ngai pang hei. Puang makmei ganv hei, Petunia kummei mun puang hei aniu hei. Kaganv khat kai kani tha, aniu kumna puang kim kai kani ni the. Kumna chabuan panty twmei hei nthukmei, puang kamei panty e twmei tei, meic guayna thayloumei lungc khou tina remind sw dap lat de. Sei hei, zauc kai tiki thu, direct swna ta how mak khe, lun guay hei. Ki kalou lu suan bammei nunc guay khou zauclou mak khou, lun cho hei. Aniu Ruangmei zay hei ni tingkum tingkum hei suaihiamlou tow bam e twmei hei lun hei ni how tow bam e. Lun ni puangmei na ram how ai sa e. Aniu lun hei Ruangmei nunc nunc guay si dau hei. Kumzaeng khou ramzian mak guay le. Aniu kaganv khatna de lungc bammei hei. Kadai swna aniu lungc bammei panty hei, puang bammei panty hei, kim kai pui nunc kiu, nang ta thaylou nuhmei, nang ta piulou nuhmei maansei sw khang aniu karam ni de twmei hei sei mak guay khou katiulou ni e. In the beginning, reyliangmei khou aniu hei thow cho twmei nalouna identify khou sw ni the. Who are we? Who am I? Cinema khat nai ning cho, Who am I twmei tuang. Ci, Jackie Chan tuang. Karan na karan the, arey dau tuang. Aram rey bammei la, rey kha arey dau tuang cinema the. Jackie Chan tuang cinema khat, Who am I twmei cinema. Mpeyna ma hangmei cinema ki, comedy bi hang khou kan ta entertainment hang ta kapna re. Who am I? Even the word itself, ai thow cho twmei na. Tau hei aniu chabuan nunc, Nruhmei kadai swna Nruhmei chabuan nunc guay hei. Kadai swna aniu ganv khou ni, tau tuang ganv khou hei, we don't know who are we. Tau nganv nunc ai thow cho twmei thay makmei hei tei e tau hei. Aniu khou sei hei, hi festival zan nai thuk ta kai bammei hei. Yes, it's part of entertainment and it's part of gathering among our society. Gaymei tuang mung the kummei hei. Raeng ni tan da bam se raeng ngam mak ge kummei tuang program hei. The last youth festival hei, ai ra thaylou mei lungc na thu, makuayna tuang RBCC tuang zaiku lungc khou, nkham na makuayna tuang church guayna tuang youth festival swna kamei la thaylou e. Hei tang ta sei hei, makuayna ram na aniu Tamenglong tuang zone khat ta hei sw kai bammei hei, ai sei hei experience lou e. Nzaeng rana, who are we? Yes, we are Nruhmei. Tau hei Nruhmei tuang banner khou, Nruhmei Baptist Churches Council bang khou sei aniu ravkai nchuina dai tu ni. 38 church rui na kaduaina bammei tuang mung the hei. So we are all under one banner of your church. Kalou ta aniu mo khou Emmanuel Baptist Church rui na lu gay swlou e. Tamenglong Baptist Church Council rui na secretary lou e. Bethel rui na. Aniu tuang identity ni the, nangniw tuang identity the, phum tuang identity the, sei guang ni hei. Ai ni, I have my own society, atuang phum identity, Tamenglong Baptist Church tuang member khat the ai hei. Hei tu society tuang identity the. Ki hei society tuang identity lung khou, who are you, who am I twmei hei aniu kathuk thay bam na hei nzianmei chabuan guay le. Aniu mata khatna de hei kandih hei lung nimei hei. Mata khatna de. Asei hei meic guayna ta ai question sw mak ganv khou, daw ngam mi tuang e. Nang tingkum azu lungc puni bo twmei daw ngam mak ge aniu hei. Nang tuang panty, atuang panty damcloumei kaipouc Ravguangc baanc khou tei, nang tuang panty tiiloumei Ravguangc rui na kaganv khat ni lou tat tei kanin de. You will go back as you came. Nang guang balun ta, tat tei kanin mei de, nzianmei guay le. Kumzaeng na lungc bammei panty khat ta thu, lungcchuina lungc bam khang aniu nai bam the. Hei lungcchuina lungc bam khou tu e thu, number one, aniu tuang identity. Tei hei aniu Nruhmei chabuan nunc gaymei identity crisis nai the. Aniu lam, aniu rana, aniu ta thay mak khe na aniu hei. Tabui sw dana twmei thei, I don't know. Answer mei hei hei. Hei ta thu nang khou, akhou ta answer nai nimei hei. Ki nang tuang identity, atuang identity thay khou tu thu, nang ta damcloumeipu Ravguangc khou ta ngamlou ni the. Because God has sent you. Nang ta hei tuang kandih khat damcloumei tuang purpose khatna khat damclou tuang de. Asei zauc si, aniu khou guang bam guaymei lwn zauc bo tha. Bai ngam ning e, bai ngam ning e, lwn chammei khat chimei ning e. Hei kandih khou maansei billion, billion di hei na tei hei, hei in this universal khou lung bammei hei. Hei universal billion, billion guang khou lwn chammei twmei mak e. Even twins cannot be nai de. Akai nu twins nai, apulau ra puanmei, chui lung. Kithui lung. Tau nganv bala khou kipa lungpui. Hei nai ta identify sw khang ngam mak ge. Ki ai ha identify sw ngam the. Twm thu akai no nai. Twm ki puan pa ra khou na. Thaylou ti mu ni. But still then, hei tuang difference aniu khou pa re. Even twins, identicals hei difference nai de na. Kum ta aniu lun cho hei bai ngam de na. Hei kumna, bai na lung bammei kandih khou. Aniu tuang identity hei. Purpose naina lung khang Ravguangc nang ta damclou tuang the. Aniu tuang Rongmei society hei. Zau hon zau nu le sak zau khou. We need to compare our past, our present, so that our future will be good. Nang tuang future khang de aniu lung bammei hei. Kaganv kathui khou. Aniu hei, we always say, youth are the future of our nation, youth are the future of our society. Kaganv kathui kathu, aniu hei sa bam khwan nai. Aniu alau khou, chabuan nunc hei, aniu tuang society tuang future the, aniu tuang kandih tuang future the na, sa tu sa bam khwan the. Alau khou tu tau, chabuan panty nganvna sw bam de hei hei. Tau hei nangniw, chabuan nunc guay khou, than pu khou. Nang tuang future gay ni ni, gay ni mak cho twna khou. Gay ni mak rana de aniu hei. You want to have a good future, you want to have a bright future, you want to have a prosperous future. Future gay ni ni mak rana de zem guay le. But future ki thau cho. Future ki tabui cho twmei tei. Sei hei aniu mei guayna makum sa khwan zem guay le. Aniu Rongmei tuang future ki ni nang the, aniu the. Gay khou ta thu nang khou nai the. Gay nimei twmei hei, nang tuang identity, nang tuang purpose of life tei, sei kathay khou. Hei tuang youth festival hei, aniu tuang identity crisis nai, naimei tei, aniu tuang crisis tei hei resolve sw khou, nang tuang purpose of life ni kathay khou. Then we will have a bright future. Nang kai ningmeipu, nang kai ningmeipui rui na, doctor sw ni na, nang doctor sw ni riu. Nang tuang cousin rui na, kum ka the nang tuang kai a, nampu rui na, IAS thou bam ta nang IAS thou ni riu. It has to come from you. Nang khou ra panin dai. Hei hei identity crisis kiu aniu hei. Guang khat ta laluai khang sw e na aniu hei. Maansei ta zauc riu, nang khang Ravguangc na nang tuang panty kaimei damclou tang the. Purpose khat na damclou tang the. Hei tuang purpose tei Ravguangc na focus swna, know your identity, know your purpose, and fulfill your life. Mi rammei ta zauc ta ri tho. Nang lun baina Ravguangc na damclou tang, damclou tang the. Nang khang ningting baina Ravguangc na tiilou tang the. Use it. Aniu Nruangmei zat hei, aniu Zeliangrongmei pui zat hei, aniu guang khat guang khat ta zauc hei e ni. Paining gaymei ta zauc hei e. We look towards others. Nang khang tiiloumei tuang talent, nang khang tiiloumei tuang suaihiam tei aniu zak thay mak khe. Tau hei ai ra sw bam khwan e. Ukhrul hei district khat, aniu kumna district khat the. Aniu Tamenglong khou rui na, Nzemei, Liangmei, Rongmei, Puimei rui na, gaymei, aniu tuang zat swna, aniu Tamenglong lung the. Ukhrul khou hei, Tangkhulmei hei the tau hei. Apamei nunc guay rui sa e, tei Ukhrul headquarter khou hei. Maansei khang sa, coffee cafe hei hei tu na. Ni, tei ka aniu tuang hei premises mo khou. Nzianmei, aniu tuang sakhwang swmei, social worker Kinsin. Last point ni tu ya. Last cup kumna khou nai ni cho. International ni hei last cup hei. America hei nganvna last cup ta thay e. Ai thaikum ta, Tipalung ta. America hei sum kum maganv khou. America mei tuang assistant pastor pui rui na, akhou sa bam khwan e. I want to go to the last cup tu e ne. America mei pui pastor pui rui na, I want to go to that last cup. Kamei pai hu guang tam e ki, she knows that there is last cup. She has seen that there is last cup ni. Tei hou international, kading kading zuk ni ha. Tei hou aniu tuang program ni live pat bam de tu de ni. So everyone is watching. Hei kummei tuang ganv khou lung bam ni the. Ki khou guang bam guay. Last cup bam hei ning e na, kakai kakai lou hei, ta da ra man last cup lou na duk ra da thau guang zang nang tu coffee. So, whatever we do, whatever we have to do, it has to come from you. Nang khou na pat ning dai. Hei na pat nimei hei nang chwn pat nimei hei. Ravguangc khang ngamlou tiu zem guay le. Ravguangc khang tiilou tiu. Nang tuang purpose lam thay mak ge thei Ravguangc khang ngamlou tiu. Nang tuang identity, nang tuang identity lun ki thay mak ge thei Ravguangc khang nai tiu. Atuang identity tiilou na. Tei hei Nruangmei, Nruangmei chabuan gaymei, khou kum bam de, kum bam nunc guay ni, sadaw ta nuhmei nai. Theikum Orange Festival takei datmei tei niw ni witness bam khwan e. Good vibes, negative vibes nai. Aniu thu kandih kaipouc the twna, aniu thau swna, hei tuang festival lang bam kum ge twna. In the best way, hei festival, state festival swna aniu rank pat the. Ki aniu khang dena, aniu tuang society khang dena, katang hang sw dam mak nganv rana, mpeyna, aniu ta, nung ni ning makmei la cha aniu sw hei na, because of all the negative vibes. Tuzang, tuzangmei gay the tw na. Hei kiu tuzangmei gay the tw bam kiu, thau cho twm khou, chabuan gay the tw na. Hei kiu chabuan nunc gay bammei twmei hei rui na, Tamenglong khou, Manipur hei ni dry state dia. Plus Tamenglong hei ni Christianmei tuang district khat dia, twmei na tuzang tuang phang ni sini twmei hei. Ai kathay the. Tamenglong khou ni thau thau, kummei tuang tuzangmei tuang zon bam sini twmei kathay mak ganv khou. Hei kiu ni aniu tuang society mei nunc rui na di ti. Hei kiu than, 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 than guay bam tiki. Foreign liquor zon bam ni ki, supply, foreign liquor set mak nga dai. Aniu local mei ti ho, local mei ta kahaw e tu ta san the ti. Ni, aniu hei local khit khit kai bam hei na aniu hei. Hei kiu, hei kummei tuang local product kiu, guay hang rui na, hei sw masei ching ching. Timik timik khou ching ching, ching sui tam ru ma nunc guay khou. Kumna tidui ngam ni sini twmei hei. Ai kumna kathay kathay tiki. Sap le. Tamenglong khana rama, kapaeng kapaeng rui ni phung hei na di the. Kabangc biang rui na, Tata trip khat Sintex phung, phung hei tu e. Hei ni che. O, aniu Zeliangrongmei zat, dai thau si the, na ani kum lou lou e. Kinzia ma ai na ni kha salou nimei twmei thu. Hei kummei tuang festival tanmei ganv ta. Bap tawmei ni na kan the, bap taw mak ni na bap kan the. Aniu panty khou. Ni, bapmei nunc ta ni question sw zauc khou na. Baplou nunc ta ni sw zauc lou khou la ta. Kapui kapu ka, rui na, nang pui swna, sei hei, kumna bam bam tow twmei ganv khou. Apammei pu rui na, apammei pui rui na, hei si, hei ni. Whereas bapmei thu nang tina, nang pampui rui na, nang pampu rui na, zikna sw se, ai sw lak e twmei tuang nai thu. Nang bammei tu ramei na, why are you blaming others? Why can't you blame yourself? Simei tu thu, meic rammei ta blame sw. Tigaymei thu, credit lou khang sw ta. Aniu hei, hei khan kai khwan siam guay le chabun guay khou. No one can force you. Hei kandih khou thu, wang khat na siang ta force sw ngam mak ge. Nthiammei nganvna force sw ngam mak ge, if you are with God. Ravguangc nang khou lungclou kan e tha, nang pam ra pu, nang tuang girlfriend ra pu, nang tuang boyfriend ra pu, thiam mak khou tibou bam ngam ni tram e. It is you who has to restrain from all these worldly things. Hei restrain sw khou tu e thu, nang Ravguangc khou bam nin dai nzian guay le. Ravguangc khou bam khou, simei guay khou rui na aniu duakmei nunc sw khou. Hei tuang festival hei, kazanc khatna kha, mazi khatna kha aniu guang kaduaina, aniu kummei tuang festival ta kaimei sw ri khou. Ai ni khou bammei hei, kalaimei apanty khou lou taw ne. Atuang lulung khou gaymei lou taw ne. Atuang lwmmei panty khou, lay gaymei kaluan the ne twmei tuang lungning naina aniu hei tuang festival hei tagut khou. Hei tuang festival khou rui na luaina, kakai kakai katuang katuang church ta da ki thu. Nang kai kakhun khatni gaanvmei riu phungc guangmei nunc sw thiu. Ravkai khatni katuang katuang society khatni gaanvmei riu nunc swna nangniw guang ta khang karam o twmei tei meic guayna khou kadilou ni e. Aniu tuang society hei, we are moving forward. Abi hang ra sa bu hei thu, Aniu public leaders pang the. Tau hei Tamenglong tuang representative the. Ai suimei ram e. I'm not a perfectionist. I have my own drawbacks. I have my own weaknesses. Ke ai ni ngammei kam, Ravguangc rui tiiloumei tuang responsibility, Ravguangc le kazauhna ai ni ta ne twmei hei alungning thu dingmei pu e. Tang khou rui khang peyna bam e. Development thu tau hei no matter what kandih khou guang bam the tau hei. Kaganv khat khou ta aniu Indiamei hei lungcsi hamna aniu lungc bammei kandih de. Now we are the fourth largest economy tau hei. The whole entire global world khou the fourth largest economy country the aniu hei. Hei tu kumna Tamenglong hei ni as a district headquarter, lulung hei ni kumna kalaina tingkum tingkum ni kalai kum bam de. But there is a saying, Rome was not built in a day. Rome twmei kandih hei tingmik khatni rui thu kasiam thaumei tingmik kandih ram e. Kaganvlou e. Ke hei kaganvloumei hei thow ra cho tw thu nang khou akhou nai the. Aniu kandih dai the saeng thaumei luan khatni aniu ban guangna aniu huayneymei le kazau ta gut khou chabuan kage nai e tau hei. Aniu kandih hei dai the saeng thau ni mak khatni chabuan kage nai the. Nangniw tuang ningting kage nai the. Nangniw tuang pumtan kage nai the. Guang khat tana kha phaeng ri tho, guang khat tana kha saw ri tho. Ai the, nruangmei chabuan kiu ai the twmei tuang lungning ding a aniu sei hei maguayna ding thau hei khou. Kaganv khat khou ta hei tau se nangniw mo khou hei chaeng si hakmei tuang chaeng de hei. Ai 2012 kureymei kum ta si hak the hei. Ai khou ta tabui thiak sw ta gay puni ni na, state tuang fund khou thu taanv nuh mak khou katik kathiak karam ma, centre hang tana national highway ngut mak nuh mak khe twmei hei karam ma, national highway ro ranzianna hei aniu tuang national highway 137A tiilouna tau hu chaeng gay hak ning se. Kaganv khou ta tau tau tuang chaeng ni tau hei katung e katung e tuang ni hei suai mai ning the. Ti luilou ta kani ta katung ni gay ta kani de zang guay le. Development sw thu kandih tuang luan sw aniu tuang kaimo khou kaithei khatni development khou guang bam ta ai zang guay le guang puni de e. Tau hei Tamenglong hei in every aspect Manipur tuang state tuang hub nguan puni the. Economy hub nguan puni the. Education hub nguan puni the. Zang guay le nang than nung ganv khou asei kapaeng kazaeng hang nam du du hou na lung pang thu Tamenglong guang dan ni kalai bam khang e. Tau Tamenglong tu Mahur chaeng chaeng bammei ni si. It just took 2-3 years ni, 2-3 years tang ta hei ni kalaimei on roadway ze guang puni the. Tau hei Imphal tu tau hei Kangchup chaeng hei ni tau hei taanv bammei hei taanv rui zai puni the. Infrastructure be hang thu development hei guang puni dai. Ke aniu ra kahang thu asei swlou tho, athuan swlou tho twna re. Hei thu kandih tuang chwn dai. Ke guang puni dai. Tau railway guang the, Pungsaeng khou guang bam the, puat swna thu guang bam the, Napsem huan guang bam the, cement guang bam the. Tau thu passenger tuang train ni tau Pungsaeng khou ta khou khang sw bam the. Thay makmei ganv khou na ram guayna kaluan the guang puni dai. Delhi ta nimei tabui a sa dau kanuhmei train kathan Vande train twmei nai ning so maimei. Hei tuang train ni guang puni the. Pungsaeng khou na Delhi si tan nuhmei tuang train guang puni the. Development bi hang tuang ziammei kaganv kha khou guang kanin dai, guang ni bam dai. Tamenglong hei one time Manipur tuang centre khat sw puni twmei hei aniu lwm gay ta bam e. Tau hei Tamenglong College hei infrastructure, Tamenglong Old College campus ni taanv thau mak gay the. Girls hostel taanv bam the, boys hostel taanv bam the, administrative block taanv bam the, science college tau hei Pheiluang Chaengkhang ta taanv bam the. Katinna kandih tuang luan rui na so chang tang na slow pace khou ta bam na the. Ke katumhmei lung ka hei luaisinna infrastructure hei gaymei Tamenglong khatni nai khang sw the. Chabuan nunc khang tau hei secretariat khou skill and entrepreneur centre hei luailou bam the. Asei kum hei function sw aniu ram bam tuang the. Nangniw aniu tuang skill ncham khang kabam centre louna bam the. Development kathiak kathiak khou gaymei raumei kading khou guang khwan sini kathiak kathiak khou aniu khou guang bam kadin dai. Kaganv khat kathu Tamenglong hei district baihmei khang sung si gaymei district khat sw puni twmei hei visionary naimei bang khou tei thaeng bam e. Kinzianmei guay le, hei tuang future, ai samei tuang future ke kaipouc ke thow cho? Nang ai the nzianmei guay le. Aniu lung gu khou, lungluan khatni kaluan thau khou, nang tuang mindset, negative mindset guay ti hei positive mindset tingguan na khang thon zem e. Your eyesight, gaymei positive eyesight zauc thau ka tho. Kandih tuang lungning chwn ta khan kailou tho. Tingkauh tuang lungning chwn ta tilung padikna, atuang future hei Ravguangc na zay thauloumei future khang accept sw tho. Pary gaymei raclou puni, aniu khang azu azu guay pary gaymei raclou puni. Chuloumei na kha sw rui khou nzian mak guay le. Piulouna, chulouna, piu khang aniu karamna lungc pu khou aniu kandih hei ni nruhmei zay hei ni, mi rammei zay khang sung si, bumaimei zay sw pun de twmei ai lwm gaymei nai. And that is my assurance to you all. Asei guang bam lung khou meic guayna kai nunc guay khou assurance lou ni. Aniu bam guangna lungning khatna swna kaluan thau pu khou, we will be second to none. Aniu ni zat khat, Ravguangc rui na kadaloumei zat khat di the. Piulou nuh khang nang ai samdalou khou, Ravguangc rui na nang ta pick up swlou khang, piulou khang, ai nang sei khou na heikumna tuang festival khou na prepare swlou khou, ready swlou khou, lungning laalou khou, Ravguangc rui na nang lungning hei kailungclouna gaymei tuang lulung lung khang karam gaylou khou twmei tei kumna meic guayna khou kadilou ni e. Khammei khou, sa dat kaluaina, you have a purpose in life. Tenzau khou ni aniu nruangmei zana sini, athei kum ta Delhi hang ai Zeliangrong Student Union tuang freshers meet gulou e. Kai hak the, aniu tuang student pang hei aniu ganv khou swna thu, Delhi ku bam ganv khou thu, maansei ching si tak bam khou na aniu hi ganv ta, tau ta maansei ching the, latrik sammei na ram nga taanv dui kara bammei, tabuipui tuang trade kara bammei, training ta bammei, taanv dui taanv bammei azu na bam tuang the. Ki, aniu ganv tuang sak bu the, latrik sam bammei tuang production thu hei ram hei nzian mak e. Aniu nruangmei hei, nruangmei IAS azu nai ha, nruangmei IPS azu nai ha, nruangmei khou kiu doctor azu nai pa ha, engineer azu ki nai pa ha. Sak zau khan zem mak e. Aniu chabuan swmei hei, nsa tuang chabuan thu lung rui khou, kum zau khan nang tuang identity ta thu chakna, who am I twmei ta thayna, nang tuang purpose tei fulfill sw khang Ravguangc khou aniu sei ngalan lung da khou, Ravguangc khou aniu panty ninsin ta kuilou khou, nang na Ravguangc na tiiloumei tuang purpose tei ai lungc da ni the twmei tuang commitment naimei festival sw tho twmei tei meic guayna khou kariu ni e. Kumna aniu tuang azu nunc guay rui na salou kam guay ta piu chuyna piu khou, aniu tuang society hei transition society tau sw bam the aniu hei. Hei tuang transition ganv khou nang zipri ganv thei bamdu gay lamei, bamdu mak khang karam aniu hu ta gulou khou twmei tei kumna salou ni e. Kumna sw nimei guay kathui hei tabui Ravguangc ni cho twmei thu kaipouc Ravguangc khou de, Ravguangc lat khou hylou kumna, seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be added unto you twmei tei amu rui khou nzian mak e. Hei lat ta aniu khang the, hei lat pu hei chabuan khang the. Kum pu the aniu tuang kandih ni gay kan the, aniu tuang kaikhunc ni gay kan the, aniu tuang society ni gay kan the. Aniu ni kaganv khat khou thu, hei tuang district hei kaganv khat khou tag akhat, the most backward district tag aniu khang tii bam khwan the. Tau thu hei tuang tag ta second most developed district khat re twmei tei aniu rui na kahow khou sw khou khou, kum zaeng khou rui na hei kummei tuang festival khou rui na kalai patmei, kaluan thamei festival swna aniu tuang district ti hei to your own capacity aniu bam guang ta gutna aniu tuang future hei gaymei future, aniu puipu rui na poupei rui na kalumlou kanmei, huayneylou kanmei tuang future gaymei nunc swna lung khang karamlou khou twmei tei kumna salou tuang the. Kumna meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam tiiloumei sw kan ni tho. Kumna kadai swna hei tuang festival committee nunc guay thuanc kulou ni e. Hei kummei tuang ryanramei ganv khou chabuan nunc guay khang zian kadanmei naina nangniw kat patlouna, nangniw tuang tingmei sw ta kalouna hei kummei tuang organize loumei lung khou aniu ni kazauh bammei twmei akhang ni sangaymei e. Nangniw tuang suaihiam ta ai ni phungna ai ni adung duan gay puni the twmei tei ai ni makumna ai ni neihla ta kan di the. Nangniw daeng khou bam bam di e ki ai ni chamang zaeng khou na hei luai ra ta Imphal ta da khang naimei zaeng khou na katinna kaganvna swmei ta the. Oh, I wish you all the best. Hei tuang festival hei ni meaningful swmei, gaymei festival sw tho twmei tei Kumna festival committee nunc guay khatni salou ni e, lakna tana bam nunc guay khou ryanra mak kan diu, Ravguangc tuang suaihiam thu nangniw khang tiilou tang the. Hei tuang suaihiam rui na chabuan nunc guay tei chaengzay suailoumei nunc twna nangniw lungcthau twmei tei committee leader nunc guay khatni salou ni e, pari pou nunc guay khatni Ravguangc na piuloumei sw kan ni tho, Ravguangc tuang latku ta sw patmei na ram na, kingloumei na ram na, aniu tuang society guang tang bam nunc guay khatni hei tuang thu rui na lingloumei ta kathay lou tumei sw kan ni tho twmei tei salou ni tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam loumei sw kan ni tho, khou rui lou kan ni the, meic guayna thuanc ku the. Mathangc swna takai dat khang Suanram Baptist Church Upper kaniw ta ruina kaganv guanglou lou khang kaniw rui invite sw pi tuang the. Mpeyna thuanc ku e, aniu tuang Honourable MLA 53 AC Tamenglong, Shri Zaenghiamlung Panmei. Kaganv china bam khwan sini aniu ta nzianmei le, kadanmei le kazauhna guang a aniu tuang mi tuang festival khou rui katuang kung kanmei, nzian kanmei khatni kadan kanmei tuang latkaeng, katuang howduhmei khatni phengduhmei azuh phungc guanglouna khatni aniu ta challenge azuh kamei ruina asei hei aniu khang thanlou kanmei tuang lat, lat than kaguayna tei aniu chulou kanmei kaguay hei ni nsauna taloumei ramh nga tiki kamei ruina thanlou kanmei tuang lat than tei aniu daw pat ngammei nunc sw kho twna kaluaina kariaklou dat ni pi tuang the. Aniu khang kalau kanmei khatni dynamic sw kanmei, intellectual sw kanmei MLA laatowmei aniu san gaymei e, katuang duan guay khou ni suaihiam bumei laatowmei sw diu twna kaluaina kariaklou dat pi tuang the. Nang tei stage laalou dat khang aram Suanram Baptist Church Upper kaniw guay ruina kaganv guanglou lou khang invite sw pi tuang the. Kaniw ruina luailou kanei tu the, mathangc khou laalou dat khang Thiuluan Baptist Church, hei tang dat khou Duiluan 2 Baptist Church, khatni mathangc khou Ziuram Baptist Church kaniw guay ta ruina ni mathangc mathangc swna chamdatlou khang hu kasuakna tithaylou pi tuang the. Thuanc ku the. Chamdana bam khou information khat tii patlou ni e. Athuan, aniu games and sports tuang khung ganv naina bammei khou tei games paluplou nimei churches tuang player list tei submit swlou makmei nai khwan e ta thei, reception and registration tuang counter khou tei ryanramei khwan sini zaymei na submit swlou pu o twna information tii pat re. Athuan games and sports palup nimei churches player list submit swlou makmei nai khwan e thei, registration and reception counter khou tei zaymei malung khou submit swlou padiu khang meic guayna khou tithay patmei tuang e. Thuanc ku the. Meic guayna ta gaymei tingsing, gaymei tingsw. Kumna azanc ruina Pou Zanggay Guanmei na kau e, kumna ai ruina Suanram Upper Baptist Church rui he. Kumna tuang lu zanc ruina Inside of You twmei. I'm ready. As a child, you used to dream there wasn't anything that you couldn't do. Learn to fly on paper wings, but somebody told you dreams don't come true. Still turn on a lie and fake it. Try to keep your heart from breaking, but you defy the odds and make it. What we're going through, oh, inside of you, there's a heart full of dreams, like the gold in the stream, to be uncovered. Inside of you lies a soul made to shine, as a child meant to fly and discover all the wonders God can do inside of you. Every day you face the fear with the measure of faith that you need. gaymei phungc guangloumei, Suanram Baptist Church Upper ta represent swna saloumei tuang the. Kumna kalam mbuna salou dat nimei ruina, Tamenglong's Got Talent Season 5 tuang winner, Band Arcadia tuang vocalist khat swmei tei ni the, twmei tei meic guayna khou kumna tiningtowlou de re. Kumna taw mathangmei tat kai danmei swna, Aram Thiuluan Baptist Church ruina kaganv tei guanglaaloumei sw kan di tho. Aram Thiuluan Baptist Church rui luailou kan e tu thei, chamdanv na bam khang, Diuluan 2 Baptist Church, Azuram Baptist Church, Model Baptist Church, khatni Bamgayzaeng Baptist Church. Hello. Mi luai kaimei ganv khou Aram Diuluan 2 Baptist Church rui choreography phungc guanglou puni. Kumna participants kaguay tei ryanramei khwan sini mi tuang, kauna bammei tuang thei khou bam arrange louna bam e, mi khou hei kaganv swmaan mak khang participants kaguayna tei mi tuang bam khou guanglou pu o twna tithay pat tuang e, thuanc ku the. Thuanc ku the, Aram Thiuluan Baptist Church for musical piece, meic kaguayna khang lupchuina luploumei khang thuanc ku e, Ravguangc tuang suaihiam mbuna naimei sw kandiu. Katang khou tatkai tat khang Aram Diuluan Baptist Church 2 tuang choreography participants kaguay ruina kaganv guanglaalou nuh the. Mi tei luai kan e thei Azuram Baptist Church Choir ruina kaganv laalou dat puni. e, aram Duiluan 2 Baptist Church. Kaniw tuang punpiu gaymei ruina kapaan swlou, khatni kaniw ruina lamlu gaymei lialoumei khang ta Ravguangc hym khang kaniw mbuna taanvmei nunc sw diu twna kaluaina salou ni the. Mathangc khou invite swlou de re, aram Aziuram Baptist Church Choir, kaniw rui ni kaniw tuang kaganv guang laalou khang tithay pi tuang the. Aram Aziuram Baptist Church ruina luai kai kan e ta thei, chamdalouna bam khang Model Baptist Church khatni Bamgaychang Baptist Church ruina ni chamdalouna bam padiu khang tithaylou dat pi tuang the. Mi bang khou Chaengdai Namzuan Baptist Centre Church khatni Town Baptist Church khatni Duiga Baptist Church kaniw kaguay rui ni huna chamdalou bam khang kaluaina tithaylou dat pi tuang the, thuanc ku the. Hello, check. Mei ta gaymei tingchung, aniu hei sai swlou nimei lu hei aniu ruina thay chuina bammei, kalou tan swlou aniu hym suan ganv swlou kanmei hymdaih lu khou kasing 56, How Great Thou Art twmei lu tei, mi lu tei. Kumna aniu sai hei pilu swan nimei hei kaling swna thu hym de tiki mi tuang arrangement hei choral, choir ruina swan nuh khang arrange swloumei hym e. Kumlana aniu tuang hym khou, hymdaih lu khou nai bammei lu pang hei mi kumhmei thiak khou ni swan nuh e twmei tei sai sw lialou khang the. Arrangement swloumei ruina Stuart K. Hine kamei ruina swloumei e. Kumlana mi tuang arrangement hei Hope Publishing YouTube khou ni zauc e tui than aniu ruina how e. Thuanc ku the, Aram Azuram Baptist Church Choir rui aniu khang lu gaymei phungc guangloumei khang, suailoumei kaguayna ruc khou ni Ravguangc tuang mbumei suaihiam naimei sw diu. Tau katang khou tat kai dat khang Model Baptist Church khou rui aniu a cappella king nchamlou puni. Model Baptist Church rui kaganv guang laalou nu the. Chamdan dana bam khang Bamgay Zaeng Baptist Church, Chaengdai Namzuan Centre Church, Town Baptist Church, Duiga Baptist Church, Guangram Baptist Church, Phalong Baptist Church and Makuai Baptist Church kumna mathang mathang hei tat kai dana bam puni. Open, you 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 open my eyes, you open, you open, you open, you open my eyes, you open, you open, you open. Mi kaplou, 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 mi kaplou. Mpeyna thuanc ku e, Aram Model Baptist Church, kaniw na, kaniw tuang khwan gaymei, unique sw kanmei tuang lu hei swan chuina swlou the. Mathangc khou kaganv guang laalou dat khang, Aram Bamgaychang Baptist Church, kaniw tuang choreography tei guang laalou di khang chaengguaypui tuang the. Kaniw rui tatna bam khou, mathangc khou chamdalouna bam khang, Chaengdai Namzuan Centre Church, khatni Town Baptist Church, Duiga Baptist Church, kaniw guay rui ni chamdalouna bam khang tithaylou dat pi tuang the. Kumna information akhat hei ni tiiplou ni e. Aniu tuang pui lat khou, kabah han palatmei Rongmei Dictionary, Isaac Ganvmei ruina hyloumei tuang lat hei, aniu tuang registration centre khou tei naina bam puni, kaman ruina 150 puni e. Nchamna kaguay khang kage nai diangmei e, mi hei laalou nimei kaguay ruina registration centre khou tei guangna laalou pu. Ravguangc ta ni thuanmei hei, kidanlou khan makmei ram neila, laatow puni the thanmei nunc guay. Ai tat puni, ai sam puni, ai how puni, hallelujah. Guang nipui ram, tingkauh khou tei, lu suan lana thuan ni Ravguangc ta. Thuanc ku e, aram Bamgayzang Baptist Church rui aniu choreography gaymei lelou kan the. Mathangc khou Chaengdai Namzuan Centre Church khou ruina kaganv guang laaloumei sw kan di tho. Kumna taw aniu khang gaymei lam lu lelou kanmei tei Tingkauh Riam twmei gospel album aram Bamgayzang Baptist Church tuang BYF ruina kasiamhloumei e twna sa e. Swanloumei album kasiamhlouna bammei hei aniu ni zauc kinglou nimei kaguay ruina pen drive swna kaniw zuanna bam e twna sana bam e. Kumna aniu kaguay ruina ni mi tuang tuan ta machuangloumei khatni nkhavloumei swna mi tuang pen drive laalou nimei guay rui aram Bamgayzang Baptist Church tuang youth tuang leaders nunc khou kadaw chamei tei information tei than dana laalou nuh e twna kumna saloumei tuang e. Mathangc khou Town Baptist Church rui kaganv laalou puni, kumna Town Baptist Church ruina choir swna rap mak ge tw thei mansei kei hak ram kei tw thu mi pu tuang compares bu thei khou chamdalouna bammei bam khou hei taw kaganv guanglou rey pu o twna request swlou ning e. Kum khwan ni tha aniu tuang kaganv hei katina kha aniu save swmei pung e twmei ta lu Town Baptist Church ta ni nuh khwan ni thei mi pu tuang bam khou guanglou rey khang changmei e. Thuanc ku the. Hello. Gaymei tingsuang phey guayna tei azanc ruina Gaynam kau e, kumna apam pui zanc ruina Anna, kumna nei swlou nimei lu zanc ruina The Prayer, originally by Andrea Bocelli le Celine Dion rui e, tiki aniu Rongmei lu le English adapt sw lana anei swlou khang the. I pray you'll be our eyes and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer as we go our way. Lead us to a place, guide us with your grace to a place where we'll be safe. Alung khou nang bam ni, Pray we'll find your love. Ningtowna bam khang khou, Hold it in our heart. Tingsaeng ganv suangna, Stars go out each night. Ai huaymei ravsuai e, aram lung kaguay hei. Let this be our prayer. Nang hym sw kan diu. When shadows fill our day, lead us to a place. Just like every child. Needs to find a place. Guide us with your grace. Give us faith so we'll be saved. Niw lung khou ganmei, suang bammei niw guay. Mi rui niw ta kanlou. Thuanc ku the. Mpeyna thuanc ku e, ram Chaengdai Namzuan Centre Church khou ruina nugaymei lu tei suanchuina salou kan the. Mathang khou Town Baptist Church kaniw guay ruina pan pan i twmei tuang lam khou kaniw guay ruina guangna lialou puni. Kaniw guay ruina luailou kan e ta thei samdalouna bam khang Duiga Baptist Church, Guangram Baptist Church, Phalong Baptist Church, Makuay Baptist Church, khatni Dailong Baptist Church, kaniw guay rui ni samdalouna bam pu. Tau sa kakanmei Duiga Baptist Church, Guangram Baptist Church, Phalong Baptist Church, Makuay Baptist Church kaniw kaguay tei, nuh e ta thei mi hu khou hei guangna samdalouna bam pu. Thau rey khou, titles, career guay, aniu kapah makmei hu khou, Ravguangc rui maansei na nunc ta damchuina damclou e. Katuang baansiam pang khou, chabuan hei kailiakmei akhat re. Pumtan, ningting, tapmei, ngammei rui padik e. Asei hei, aniu rui chabuan tuang panty Ravguangc rui damchuina damcloumei khou, kakhang lungkanv pat khang rui kawlou tuang e. Ravguangc rui chabuan guay khang responsibilities tiilou e. Aniu maansei guay ta serve sw kari khang kachang mpeyna laalou e. Hei khou tei professions azuh nai pat the. Pumtan ningting rui padikmei ganv e, kiu tu rana ngam tu rana mei ganv e. Aniu pumtan hei, aniu ningting kaguay, aniu lungc hei nang hymdaihmei ganv pilou o, Kaipa. nunc baih baih bam nuh e tiki Dahmpouh thu akhatna de. Aniu chabuan guay khang dapmei Ravguangc ningting pumtan tiilou bammei hei Ravguangc hym khang lungc ndauh chuyna lungc ndauh bam kho twna Town Baptist Church tuang chabuan guay rui kariakloupui tuang e. Asei tuang chabuan athuan tuang leaders khang Ravguangc rui kahym khang damclou tuang e. Thuanc ku the. Mpeyna kha thuanc ku e Town Baptist Church chabuan nunc kaguay rui. Aniu taw taw tat keyna bammei khat sai dungcna bam gaymei chabuan tuang panty khou experience loumei kaguayna perform sw chuyna lian chuyna lianloumei khang ta thuanc ku the. Kumna aniu sai guangna bam gaymei chabuan panty ni kamei kamei rui tat gutna bam karam ma bammei ni mbuna laatowmei sw kan di tho. Khatni lungning gutna kakhat chuyna ningtang ti tina kasiam chuyna kasiamlouna bammei ta ni kaluaina Ram Town Baptist Church ta ni thuanc kumei tuang the. Taw thu katang khou tat kei dat khang Duiga Baptist Church khou rui ni choreography zauc nchamlou dat puni, kaniw rui na kaganv laalou nuh the. Mi tei luai keimei ganv khou Guangram Baptist Church rui na solo swlou puni. Mi tei ni ryanramei khwan sini mi pu tuang comperes booth hei khou bam chamdalouna bammei khou hei guanglou rey padiu khang zaenghuaymei tuang e. Mpeyna how gay e, aram Dega Baptist Church rui na, kaniw rui na how gay kanmei tuang namlu tei lamlou na bam lou bammei khang ta, zauclouna bammei guay ni ngakna kaniw le na kading chamna bam ni kan e twna ning e. Ai nganvna ngakna kazip bam ni hak tuang e, kau taw lou mak kha rui e. Mathang swna ta kai dat khang Guangram Baptist Church khou ruina kaganv guang laa ta pw tho. Kumna mathang khou Phalong Baptist Church tuang choreography swlou nimei kaguay tei ni mi announcing booth thei khou hei bam chamda lana bammei bam khou hei guang ready swlou padiu khang request sw pi tuang e. Hello, check. Track kasem mi da khou. Aniu Tamenglong area khou. Tau tana liangmei la re. Bike sw khou, twmei la tana liang na ni. Kumna RBCC Tamenglong zone khou guang gaymei. Aniu youth guay ni. Sailuan ni. Ravguangc khang aniu bike swn cham khou twmei la re salou pi tuang the. Nu de ni. Glorify your name. Jesus, dwell in my heart. I plead to thee. Oh, Father, help me grow in faith and in love. And I pray and look up to give me your strength. Oh, when nothing I've looked my ways to you. Lives in my own world, yeah, I know I'll win, yeah. But Jesus, you set me through your amazing grace. So I will glorify your name, 'cause you are the of our praise. I will sing of your love forevermore, yeah. Glorify forevermore. You're the source of my heart, I plead to thee. Oh, Father, help me grow big, well done in love. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Mpeyna kha thuanc ku e, Aram Kouram Baptist Church rui aniu khang lu gaymei phungc guangloumei khang ta. Katang khou kaganv laalou dat nimei Phatlung Baptist Church khou rui aniu choreography zauc nchamna dat puni. Aram Phatlung Baptist Church ruina kaganv laalou nu the. Mi tei luai kaimei ganv khou Makuai Baptist Church. Kumna Aram Makuai Baptist Church rui ni aniu choreography zauc nchamlou dat puni. Kumna participants lou nimei kaguayna tei ryanramei khwan sini mi pu tuang stage tang khou hei guang ready swlou dat khang kumna tithaylou e. Mi mathangc khou Dailuang Baptist Church, Chaengdai Baptist Church, Phatlung Baptist Church, Puching Baptist Church kumna mathangc mathangc swna tat kai puni the. Kumna aniu tuang sound in charge biak twn rui mi pu tuang hall khou dungc a bam gaymei khatni nzianmei online khou zaucna bam gaymei kaguayna bam khou request khatni apology sw pary twmei thu aniu tuang sound system khou hei technical issues kasak naimei zaeng rui meic kaguayna khang pian rian rianmei tuang kasa guang tak makmei ni nai ta bam tu the. Mi kaguayna tei meic guayna bear sw chamlou pu o. Kumna tingzin tuang programs khou thu sw chuina swlou dat puni twna sound tuang in charge lana bam gaymei biak twn rui information tii patmei tei ni meic guayna khou kumna tithaylou tuang e, thuanc ku the. chuina lam kalou kanmei Aram Phalong Baptist Church ta ni mpeyna thuanc ku the. Mathangc khou kaganv guang laalou dat khang Makuay Baptist Church kaniw kaguay ruina kaniw tuang kaganv guang laalou dat pu o. Kumna kaniw rui tatna tatna bam khou aniw khang list tii guangloumei tuang church nunc guay zanc hei pa kalou ni e. Taw liamlouna bammei mathangc khou ta kai nan bam nimei tuang church kaguay hei Dailong Baptist Church, Changdai Baptist Church, Palong Baptist Church, Puching Baptist Church, Tamenglong Baptist Church, Khangchiuluan Baptist Church, Suanram Baptist Church Lower, Namkhaulong Baptist Church, Kahulong Baptist Church khatni nkhamhmei khou Chiuluan Baptist Church. Mi tuang church list khou hei thowkumhmei tuang church zanc miss out swloumei nai tu thei aniw tat kaina bam kakhou hei report hei guang swlou dat pu o twna zaeng huaylou pi tuang the. Kaniw tuang lamlu gaymei ruina mi tuang kamung ti hei kapui chuiloumei aram Makuai Baptist Church ta ni kaluaina thuanc ku de re. Kumna kaganv guangloulou dat khang aram Dailong Baptist Church kaniw tuang kaganv tei kaniw ruina guangloulou dat pw tho. Kumna meic guayna khou request lou ni e, aniu tuang activities luaina bam khwan sini, mathang mathang ta kaina bammei activities azuh, church azuh hei naina bam e. Kummei zaeng khou ruina kabam kabam khou rui dingthaulou mak nga, meic guayna dungc chuyna dungclouna khat khat ta katiu chuyna katiulou khou twmei tei kaluaina salou dat ni pi tuang the. Kumna church church tuang leader nunc guay ruina ni katuang katuang members kaguayna tei kasui chuyna kasui suilou pu o twmei tei committee zai ruina request swlou pi tuang e, thuanc ku the. When the day is over and those thoughts set in, that's when I start to wonder, where do I fit in? But then you remind me that you're holding me tight. You say the past is behind me and it'll be alright. And you say to me, Sleep soundly, my child. It'll be all right. I'm right here, my child. It'll be all right. I won't go anywhere. It'll be all right. You're in the palm of my hand. It'll be all right. My arms are wrapped around you. It'll be all right. While you sleep, I watch over you. It'll be all right. I'll take care of your loved ones. It'll be all right. Your future's in my hands. It'll be all right. Your past is forgiven. It'll be all right. Your future is secure. It'll be all right. I forgive you. It'll be all right. I'm your friend that sticks closer than a brother. It'll be all right. Sleep now, for when the morning comes, my mercies will be new. It'll be all right. Hallelujah. Mpeyna kha thuanc ku e aram Dailong Baptist Church ruina meic guayna khang act gaymei lian suina lianlou kan the. Khatni nthuk diangna asei aniu ruina festival tat keyna bammei tuang latdyn bangc khou lian suina lianloumei khang ta thuanc ku e. Nangniw ruc khou ni Ravguangc tuang mbumei suaihiam naimei sw kan diu. Tau mathangc khou laalou dat dimei aram Chaengdai Baptist Church khou rui aniu choreography hei zauc nsamlou dat puni. Mi tei luai kei kan e thei Palong Baptist Church khou rui aniu looking nsamlou puni. Aram Palong Baptist Church ruina ni mi pudong bam khou hei guanglou padiu khang zang guay e. Mathangc khou Puching Baptist Church, Tamenglong Baptist Church, Khangchiuluan Baptist Church, Suanram Baptist Church Lower, Namkaulong Baptist Church, Kahulong Baptist Church khatni Chiuluan Baptist Church ruina kumna mathangc mathangc swna laa kailou puni the. Kumna thow kumhmei churches ruina mi pudong list khou kazauhlou makmei khatni perform swlou makmei nai bam khwan ni tu thei, tau hei aniu khou kaganv mi pudong compare pui khou hei guang nangniw tuang church tuang list, church zanc tei guang salou nuh the twna kumna tithay padatmei tuang e. Kumna mi khou rui guanglou mak ge tu thu tau pa kailoumei khou ruina aniu tuang nganvmei sw puni the twmei tei meic kaguayna ryanramei sini, dapmei sini, lwmmei sini, sikmei sini, luaimei phauhna thu dungc nchamc suina dungc nchamcna aniu tuang members church nunc ruina chamdan chuina chamdanloumei hei meic guayna witness sw cham kho twna kaluai kaluaina guang a bam gaymei kaguayna khou request sw da re. Thuanc ku the. lam chuyna lamloumei, perform sw chuyna swloumei aram Chaengdai Baptist Church mpeyna thuanc ku e. Kumna mathangc khou laalou dat khang aram Palong Baptist Church khou ruina nuh gaymei lu hei phungc guanglou puni. Kaniw ruina kaniw tuang kaganv hei guangloulou puni khang tithay pi tuang e. Kumna mathangc khou chamdalouna bam khang Puching Baptist Church kaniw guay rui ni chamdalouna bam pu o. Katang katang khou patna bam nimei tuang church kaguay ruina kaniw tuang list tuang sequence tei kai puni tei thei, mi tuang bam khou hei guang a huna chamdalouna bam khang request kaluaina swlou dat pi tuang the. Thuanc ku the. Hello, check, hello. Ai rui taw swlou ni tuang lu hei, Neihlana Guang Ni Niw Kai tuang tuang lu ta swlou kan the. Min ram puni the. Thuanc ku the, nuh gay kanmei khatni nthukmei kabah nai kanmei lu gaymei suanloumei, Aram Palong Baptist Church, khatni mbuna suaihiam naimei sw kandiu. Tau hei Aram Puching Baptist Church khou ni choreography zauc nchamc dat ni the, Aram Puching Baptist Church ruina kaga laalou kan ni tho. Mi tei luai khwan ni thei, Tamenglong Baptist Church khou ruina kaga laalou puni, kaniw guay ruina ni mi pu tuang backstage khou ready swlou khang zaenghuaymei tuang e. Tamenglong Baptist Church, Khangchiulun Baptist Church, Suanram Baptist Church, Namkaulong Baptist Church, Kahulong Baptist Church, khatni Chiulun Baptist Church. Mi hei mathang mathang swna laalouna bam puni the, thuanc ku the. Mpeyna kha thuanc ku e, niw khang lamlu gaymei phungc guangloumei Aram Puching Baptist Church ruina niw kaguayna ta tineihla nchamlou khatni lam chuyna lamloumei kaguayna ruc khou Ravguangc suaihiam naimei sw kandiu. Tau hei kaganv laalou dat khang Aram Tamenglong Baptist Church khou rui niw lamlu gaymei zauc nchamlou dat puni, Aram Tamenglong Baptist Church rui kaganv laalou kan ni tho. Mi tei luai kaimei ganv khou Khangchiuluan Baptist Church. Kumna meic guayna khou information kumna tiilou dat ni e twmei thu, salou rey kanmei tei kumna aniu khang tau hei items panguhna kha kumna naina bam the. Mi hei meic guayna luai cham chuyna luai chamlou kho twmei tei khanglouna bam khou rui khanglou katinna aniu tuang movement hei, katinna kha meic guayna bam sanglouna luai mak sana thu bamlou pu o twmei tei kumna salou dat ni the. Khatni kaluaina festival T-shirt laalou makmei kaguay rui aniu tuang reception and registration counter khou ta aniu tuang festival T-shirt tei ni guang laalou pu o. Kalam thu meic guayna thuan kiu aniu games and sports khou tei meic guayna festival T-shirt hei lung chamhmei swna piu ncham puni twmei tei meic guayna khou tithaylou dat tuang e, thuan ku the. If you believe, You know what to do. It's time to put your phone down and raise your attitude. The God who made the birds, sea, sun, and the moon isn't somewhere far away. He is standing in the room. So let it scream, let it shout, let 'em know what you're about. Keep it moving and grooving, don't leave a single doubt that today is the day that the Lord has created. Why would I sit around just waiting? Let's have a celebration. It's time to clap our hands and stomp our feet. Let's have a celebration. If you believe that Jesus set you free, it's time to celebrate. Hawai kanmei lamlu present swchuina swloumei aram Tamenglong Baptist Church aniu tuang team ta ni mpeyna thuanc ku the. Kumna taw kaganv laalou dat khang Khangchiulun Baptist Church khou rui Khangchiulun Roots and Rhythm kaniw kaguay ruina kaniw tuang kaganv guang laa dat khang zaeng guay pi tuang the. Kumna mathang khou samdalou dat khang aram Suanram Baptist Church Lower kaniw guay rui ni mi bam khou guanglouna samdalou padiu khang pu tithaylou dat pi tuang the. Information khatna tiipatlou da re, mi kiu thu guang nimei ganv khou Christo Women Football twmei hei langlouna bam e. Mi tuang form hei 9 to 5 store khou available swna bam e twna sa e. Kumna registration hei January 23rd nganv registration hei laalou puni twna sa e. Kumna aniu chabuan nunc, ntumei nunc kazauhlou nimei guay rui Christo Women Football tuang form hei ni laalou nuh e twna kumna tithay patmei tuang e. Mi pu tuang trophy khang 30,000, first runner up khang 20,000 kumna nai e twna sa e. Kumna form tuang fee ruina 500, registration fee ruina chingnai phay pangu puni e twna, mi pu tuang khou participate lou nimei khatni chamdalouna arrange louna bam tian mei guayna machuangloumei swna Christo Women Football khatni meic guayna kazauh chamlou kho twna meic guayna khou tithaylou the, thuanc ku the. Hello. Hello. Hello, hello, check. Kaniw tuang setting hei takaina bam khou information kaluai ta tithaylou de re. Ruanglat Kabah Nchammei, Ruanglat tuang synonym khou hi paloumei Isaac Gonmei tuang book hei aniu tuang registration centre khou tei naina bam e. Thow kunmei laalou nimei nai tu thei mi bam khou tei guang laalou nuh e, kaman ruina 150. Aniu tuang writers khatni producer nunc guay tei machuangloumei swnammei guayna laachuina laalou kho twmei hei ni kaluaina kariat laa dat pi tuang the, thuanc ku the. Hello, hello, check, hello. Meic guayna ningtow kaluai dana bam khang athuan ni ting, lauthuan khwang ruh kaimei ganv khou, mi khou devotion ganv ni nai ta puni. Kumna khwang ruh makhai khou rui khwang khat nganv aniu khang seminar session kanei chamdalana bam e. Mi tei luai kaimei ganv khou palup talihmei ganv hei nai puni e. Mi tei ruina aniu aram khang chiulun tuang ground khou mi tuang sports, games and sports tei thu tat kai puni twna meic guayna khou reyna inform swlou e. Aniu tuang seminar session hei thu aniu tuang hall khou tat kai puni. Kummei ki aniu tuang games and sports tei thu aram khang chiulun ground khou tei tat kai puni twna meic guayna khou tithaylou tuang e. Thuanc ku the. Aniu tuang lu zanc ruina suang thau the tw the. patna da ni, kouranmei khou. Dam thu, bang sui lana, tat thu, kam khan kamna, lungchamei khou lanui numei sw kho. Niw suang thau the. Rongmei zat guay, zauclou sawang lun phumei ai na. Zamphan zamriang. Masuang kari, gaymei kumei pumchang ta tat gut tho. Neimei kathan hei rui, guang gaymei thila, hei bam tan riliangmei, kacha za datmei. Thau tho, zailou khang rui, tat tho, timei run khang, matatna kim swmei khang ding thau tho. Niw suang thau the. Rongmei zat guay, zauclou sawang lun phumei ai na. Mei ta thun khou the. Pai. Hello. Mpeyna kha thuanc ku e, Aram Chiulon Baptist Church ta represent swna. Aram Khangchiulon Baptist Church ta represent swna, Khangchiulon Roots and Rhythm ruina lu gaymei khatni nangniw tuang musical activities gaymei azuh lialoumei khang ta thuanc ku the. Kumna tau thu tat kei datmei swna, Suanram Baptist Church Lower, Suanram Baptist Church Lower khou ruina choreography hei meic guayna zauc nchamlou da khou thuanc ku the. Chamdan dana bam khang Namkaulong Baptist Church, Kahulong Baptist Church khatni Chiulon Baptist Church. London, if you know there's no other name higher than Jesus, come on in. Mpeyna how gay e, aram Suanram Baptist Church Lower ruina kaniw tuang lam lu gaymei khatni kabah gaymei ruina aniu ta niw chaeng tiring thaulou khatni aniu ta katiu thaulou datmei khang ta mathangc khou gay ranvmei naina bam e. Aram Namkauhlong Baptist Church kaniw khou ruina nuh gaymei lu hei chulou dat puni, kaniw guay ruina kaganv guang laalou pu tho. Kumna mathangc khou samdalouna bam khang khamningmei kanei swna Kahulong Baptist Church khatni Chiulan Baptist Church kaniw guay rui ni huna chamdalouna bam pu. Hello, check, check. Meic guayna ta gaymei tingzin. Azat ruina Hobson Gonmei, aruina Manipuri lu swlou khang the, lu zanc ruina Aigi Itaubu twmei lu swlou khang the. Track. Thakachari Hobson Gonmei, aniu khang lu gaymei saloumei, aram Namkau Long Baptist Church ta represent swlam ta thuanc ku the. Kumna mathangc khou tat kai dat khang, Kahulong Baptist Church khou rui aniu choreography gaymei tei aniu zauc nchamlou dat puni the. Kumna asei khang swna thu, alamhmei khou hei nkhamhmei puni the. Kumna zauc ramei guayna mik tun chuina zauclou dat khou. Kumna nkhamhmei swna chamdanv dana bam khang Chiulun Baptist Church. Kumna aniu tuang duan hei luai kei kan e tu thei, aniu piang pat dat nuh khang kalumlou khang aniu rui chakhwang swmei, aniu tuang pastor Namswamdai Gonmei, Bethel Baptist Church, aniu tuang pastor ruina aniu khang kalum nchamlouna pat dat khang sw puni. Ramchuina lamloumei aram Kahulong Baptist Church, kaniw guay rui ni kaniw pumtan naina Ravguangc ta mbu mbuna thuanna bammei sw diu twna kaluaina salou ni the. Kumna kham karianmei khou nugaymei khwan phungc guanglou nimei aram Chiugan Baptist Church kaniw guay ruina kaniw tuang kaganv tei guanglou dat khang request sw pi tuang the. Na laalou kanei tu thei, khamhmei tuang ravsuai tei aniu tuang pastor Namsomdai Kanmei Bethel Baptist Church kamei ruina ravsuai tei laalou kanei tu thei aniu tuang duan hei asei khang swna thu luaimei sw ni the. Setting swna bam khou information akhatna tithaylou ni e. Gate daeng khou Alto car, red colour, vehicle number MN01X5139, MN01X5139. Mi tuang gari tuang kaipouc ruina mi tuang khwan hei swlou e tei thei gari tei side swlou khang request swna bam e. Alto car, red colour, vehicle number MN01X5139. Mi khwan hei swlou e thei nzianlouna na tuang gari tei side swlouna pariu khang request swlou pi tuang the, thuanc ku the. Asei aniu kalan tuang duan hei pung asat mak khou kumna luailou kan puni the. Luai kai e thei aniu tingzin kalummei taanv duan hei asei tu khwang 6 khou rui khwang 8 nganv tat kei puni. Mi pu khou, mi pu tuang ganv khou meic guayna kadam la nchamc chuina la nchamclou da kho. Kumna aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei rui aniu rui chakhwang swmei Reverend Doctor Timon Phaomei, Pastor RBCC, Centre Church, Imphal khou rui aniu khang gaychamv phungc guanglou puni. Khatni aniu khang nuh gaymei lu swna guest choir, Inpui Baptist Church, Tamenglong, INBA khou rui phungc guanglou puni. Khatni mi pu tuang programs lung khou lu gaymei khatni activities gaymei azuh hei ni tat kei puni. Meic guayna nthukna kadam la nchamclou kho. Kumna aniu tuang program luai keimei ganv khou Rongmei puanpiu lianmei ganv hei aniu tuang Traditional Attire Display Committee khou ruina kaganv hei laalou dat puni. Kumna mi pu tuang duan kaguayna hei aniu ni taw guangloumei na ramhmei zingbangc ni guang chuina guangna mi pu tuang duan hei tat kei dat kho twna meic guayna khou kariatlou dat nimei tuang e. Kumna kaluaina thowkumhmei T-shirt tei laalou makmei nai khwan ni thei ni. Kumna T-shirt tei small khou ruina kumna XL, XXL kumna size guayna khang naina bam e twna kumna committee bak twn rui tithaylouna bam e. Kumna akhang thu piumei mak puni twmei tei ramh ngammei guayna mi pu tuang T-shirt tei ni latchuina laalou pu o twmei tei kaluaina tithaylou re. Thank you. Chulot Baptist Church represent swna aniu kaguayna khang musical piece gaymei phungc guangloumei khang ta thuanc ku the. Mbu hei hei na khatni dai ran ranmei tuang stage khatni perform sw tau datmei sw kan di tho twna kumna kariatlou ni the. Kumna tau thu aniu tuang kalan tuang session hei luai kai nuh khang aniu rui chakhwang swmei aniu Bethel Baptist Church tuang pastor, Pastor Namsuamdai Gonmei khang aniu piang pat nuh khang kalumlou khang kaganv tiilou the. Gay the, mei the, aniu Ravguangc ta thuanc kuna, mi guayna phaan swna khwan pana azat ruina kalumlou puni the. Thuanc ku e, ringhmei Ravguangc, Tamenglong Zone Youth Festival, RBCC, asei tingmik kha gei, nang ruina aniu ta khalou the, gaeklou the. Asei tingmik kahak khou swalou kanmei, salou kanmei, alamlou kanmei, music tuang instruments azuh guay ruina khwan patna, paluplou kanmei kaguayna hei, nang hym khang sinpiulou tho. Khatni kinglouna bammei guayna ruc khatni nang tuang suaihiam guangmei tei tiilou tu tho. Swalou kanmei, paluplou kanmei, salou kanmei, lamlou kanmei kaguayna ruc khatni nang tuang suaihiam tei tiilou tho. Kathumh rui, akhatna swmei Ravguangc tuang nzianmei, zauzian, khatni kariumei tei, tau ni tingsaengzaeng, meic guayna ruc khou naimei sw kan diu. Amen. Mpeyna khat thuanc ku e, aniu tuang pastor na kalum chuina kalumlouna aniu tau tuang session hei thu mei khou rui luailou the. Kumna guanglouna bam gaymei khatni perform swloumei khatni mi pu tuang tithuilou khang rui twna zauc nchamloumei, howmei how makmei khou taanv tinna mi tuang program sithui khou twna louna bam gaymei, volunteers nunc khatni mi khou kazauhna bam gaymei thiammei daihmei meic kathuicna ta kanganv makna thuanc kumei ndauhmei tuang e. Tau gayna aniu luailoumei kum tingzin khwang charuk kaimei ganv.